ক্ষমা চাইতেছো তোমরা? সবাই কাছে, মানে, সব ভাই, সবাই কাছে ক্ষমা চাইতেছি আমরা ভুলের লেগে। কিন্তু আমরা এরকম কোনো ইন্টেনশন আসছে না যে কোনো রকম বিপদে গালিগালাজ করছি। Mwktwi bai kwlwi bai khe khoma sankha lukurokno. Traffic police no dhomki rwnai themerang bike bahini tei khoroknwi manjaknairok. Bumung Diptanu Das bai Abhijit Pal mungwi. Manjakmani yagulo borok khoma sankha lukurokno, borokno maaf khai rwdi hinwi. Saimanliya, jephuru dhomki rwo, aphuru mokol chwmbak chwmbak khai yasi pakukwi kok sanairok tabukba kubui kubui da mwktwi kwlwi bai khe kabwi khoma sankha. Naki chalak tatal magar maski asuda khaikha o case ni o mamla ni katinani bagwi. Hwnkhe nai naigradi borokni bebohar bubutwi, tabuk bubutwi, agi bubutwi, jephuru borok traffic police no dhomki rwo, aphuru nai naidi borokni bwkhao bwtwi kirima da tong, kirima da kwrwi. সাইড কর, গাড়ি ধরছস কেনে? গাড়ি ধরলি কেনে? হ্যাঁ? সেটটা বড়, সেটটা বড়। হ্যাঁ? একটা আবার, আবার একটা করে আরে, আরে, চেষ্টা করেন না, দেখতাম। চেষ্টা করেন, চেষ্টা করে দেখলে। বুঝতেছি, বাইকটা শিক্ষা দিছে, এলাকাও দোস্তি না। আপনি কিন্তু বাইক চেষ্টা করে দেখলে, Kok khai mano, bongni mwktwi o kwlaiya karwi, bongni mungwi mamla khaiwi borokno jail o se dana nango. Tamoni hwnkhe khoroksa ya khoroknwi on duty traffic police no se borok butharnani, sokprenani dhomki rwui mano hwnkhe, nwng ang hai public borok rokno borok tamo khaiman jotono saimano, tai borokni thani amswk borokni power phai amo bo chwng nugwi paikha borok tamo bai kwrwngjak. Hwnkhe puila o khoroksa Dipdotto mungwi khoroksa romjakha, hwnkhe tabuk tei khoroknwi romjakha, khoroktham je traffic police no dhomki rwnai borok jotono romjak baikha. Hwnkhe khwnai naidi norok, borok police bai romjakmani pore koktwma swngnairok bai swngjak phuru borok koktwma thumnairokno tamo sakha. পুলিশের সাথে যে ঘটনাটা করছিলা, এখন তোমরা কি কইবা বিষয়টা নিয়ে? অপমান করার কোনো রকম ইন্টেনশন ছিল না যে স্যার তারা অপমান করুন বা স্যার তারা কোনো রকম জাতিবাদ নিয়ে এসব, স্যার সত্যি করে জাতিবাদ জিনিসটা বুঝছি না, স্যার, জিনিসটা স্যার এই মুহূর্তে আমরা গালিগালাজ স্যার করছি না। আমরা স্যার আইতে আসলাম, স্যার আটকাইছে পরে স্যার আমার গাড়ি ধরার পরে স্যার গায়ে, আমার গায়ে ধরছে, স্যার এলাকা স্যার আমরা মিসবিহেভ করছি। এটা থেকে 100 বার সরি করতেছি, কিন্তু এই জাতিবাদের এটা রাস্তা মিলে যায় স্যার, উপজাতি ভাইরা যে আমরা উপস্থিত গেছে, আপনার উপর রাগ বা অন্যান্য ওরা যে ভাইরা আছে, আপনার উপর রাগ হয়ে গেছে, সবাই রাগ, কিন্তু এরকম ইন্টেনশন আসলোই না যে কোনো রকম কোনো জাতির অপমান করবো স্যার। তোমরা কি জানো? অনেকটা ক্ষমা প্রার্থী, এটা নাকি অনেকটা ক্ষমা প্রার্থী। কার কাছে ক্ষমা চাইতেছো তোমরা? সবাই কাছে, মানে, সব ভাই, সবাই কাছে ক্ষমা চাইতেছি আমরা ভুলের লেগে। কিন্তু আমরা এরকম কোনো ইন্টেনশন আসছে না যে কোনো রকম গালিগালাজ করছি। এরকম বা সাধারণ जानते हैं, 2 तारीख को एक घटना हुआ था ट्रैफिक पुलिस के साथ। दो तीन लड़के जो विदाउट हेलमेट जा रहे थे, उनका कुछ बहस हुआ था। उसका सिलसिले में 5 तारीख को एक केस हुआ था, जिसमें पहले हम लोगों ने एक अरेस्ट किया था, दीप दत्ता को। अभी दो और को जो अक्यूज्ड है, उनको पकड़ा है। उसका नाम दीपतनु दास है और एक अभिजीत पॉल है। कहाँ से अरेस्ट किया सर? ये आमतली से हुआ है। अभी उसको वेस्ट पीएस में केस लिया है, उधर। कोर्ट में क्या कल जाएगा सर? फॉरवर्ड करेंगे। घर कहाँ के सर, उन लोगों का? बर्धमान है, दोनों बर्धमान के। Hwnkhe norok ani video no chajak khe like, share khaidi, tei channel no chajak khe subscribe khaidi, modo hai teibo kwtal kwtal video rok manani bagwi.